Hora 4 i te ʻāfa, ʻua matara te ʻūputa, tau minuti noa nō te faʻaineine i te mau piha haʻatūʻaroraʻa haʻamata atu ai, 2 hora nō te faʻaineine i te tino i te haere i te hopeʻa o te Raromataʻi Games, toru mahana tataʻuraʻa e tupu mai te 13 tae atu i te 15 nō ʻAtopa. Alors, durant cet événement, on va... I roto i te tataʻuraʻa, ʻua tāpeʻahia mai e mātou e maha haʻatūʻaro faufaʻa roa. ʻUa rave mai mātou te CrossFit, tātuhaʻahia te reira i niʻa terā e toru mahana, tē vai atoʻa ra te ʻamo teiaha, e ʻāmui roa mai te mau ʻaito o teie haʻatūʻaro, e tē vai atoʻa ra te ʻohipa ʻamo tāpau, te mea mātauru-aʻe-hia ē. Sport de force. Te fā o teie faʻaineineraʻa nō te tarai i te tino i te faʻaruru ʻoia i te rohirohi, te māuiui, e ʻaita atu hoʻi e rāveʻa maoti e tāmata i te rahiraʻa o te mau piha haʻatūʻaroraʻa e vai ra. Parce que ʻia nā ʻoe, ʻaita tō rāpae ʻoe e faʻaineine atoʻa mai ra nō te tūʻaro. Parce que ʻua haere iho nei mātou te tataʻuraʻa i Bora, ā? Mea pūai tō Bora, ʻua haere atoʻa mai tō Tahiti, e te mea nei parau, faufaʻa faʻaineine nō te faʻanahoraʻa e faʻaineinehia ra. ʻEiaha atoʻa e manaʻo noa e mea pātaha noa teie ʻohipa, e mata hiʻopoʻa ʻo Hoimata i roto i te mau tataʻuraʻa, tāna tuhaʻa i teie mahana faʻaara i te mau māʻona i te mau mea tano ʻore, ʻia ʻore rātou e faʻahapahia, ʻaore rā e faʻautuʻahia. Tē hiʻo ra vau ē ʻaita ānei tā rātou raveraʻa i hape, ʻaita anaʻe e ʻita e taiʻohia. E mea faufaʻa ʻia ʻāpeʻe maitaʻi i te mau faʻaueraʻa. En fait, on perd du temps parce que... E mea tāvāti te tataʻuraʻa, ʻia ʻore ʻoe e haʻapaʻo, e nehenehe ʻoe e ʻere te taiʻoraʻa, e ʻere atoʻa ia i te tiʻaraʻa mātāmua. La première place. Nō te taime mātāmua roa i Raʻiātea e hopoihia mai te ʻāua motoraʻa MMA nō te pō ʻāruʻi mātāmua o te Raromataʻi Games, mau ʻaito o te ʻohipa moto MMA tē ʻāmui mai i taua pō ra, mai iā Tahu Tiniti atoʻa e ʻo Putu Parau Ariʻi.